Kua katia ngā kuaha o Te Kura Kaupapa Māori o Ngāruahinerangi nā te horapatanga o te kōwhiori ki te whānuitanga o te hapori o te kura. Kei te piki haere te māhorahoratanga o te kōwhiori ki waenganui ngā kura katoa. Nā konā anō hoki te whakahau a Te Rūnanga Kura Kaupapa Māori o te Motu kia mataara, kia waihanga rautaki motuhake hoki ngā kura kaupapa Māori. Anei rā te pūrongo a Regan Paranihi. E kautahanga ana tēnei akomanga i te mate kōwhiori e hōrapa nui nei i te hapori. I whakamahi ō mātou ake rautaki hei painga mō tēnei hāpori, hei painga mō ngā whānau. Hei tā te tumuaki a Ngāpera Moeahu, ko te matapopore nui tē taea te whai i ēnei whakamātautau. I taua wā kāre ngā Ērā waka mātautau rats i tae mai ki roto o Taranaki, engari nā te toʻe o te Rūnanga Nui o Aotearoa, o ngā Kura Kaupapa Māori, i waimarie tātou te rā whai muri ko te rā apa i haere tētehi o ngā kaiako ki te tiki i ētehi o ērā waka mātautau. E āki hoki ana a Rāwiri Wright i ngā kura o te motu kia whai tonu i ngā tikanga Māori me ā rātou ake rautaki. Kaua e mataku ki te kati ngā kēti, ki te kati ngā kuaha, ā, kia, kia āta tiakina koutou te, te rerenga o te mate nei ki waenganui i tēnā, i tēnā, i tēnā o ngā kura whānau. Ko tō mātou rautaki ināianei mō mātou ki te whakamātautau ngā tamariki ia rā pare. I runga i te, i te whakaaro o tērā o ō mātou kitenga, pea ko tērā te huarahi pai i tēnei wā. E 31 ōrau te nui o ngā tamariki Māori kua whai te kano ārai mate. Koira te tatauranga makoa katoa o ngā tatauranga ā-ahurea kei raro e putu ana. Me te aha e mahi ngātahi ana Te Tāhuhu o te Mātauranga, Te Manatū Hauora me Te Rūnanga Nui kia whai wāhi ai ngā teihana kano ārai mate ki ngā kura kaupapa puta noa te motu. Kei te kite rātou ngā hua nui, ngā painga o tā mātou Te Rūnanga Nui rautaki ki te tiaki i ngā kura kaupapa Māori. Ko tētahi tino take ko tēnei, ko te iti o ngā tamariki Māori kua whai wero. I whakapā atu mātou ki te Tāhuhu o te Mātauranga, ā, e tāria tonu ana he whakatau. Ka mutu, ka tuari Te Rūnanga Nui i ētehi whakamātautau rapid antigen ki ngā kura kaupapa o te motu, kia tāngaongao te taukapa ki runga i a rātou i roto i ngā here o te wā. Regan Paranihi Te Karere.